La ceinture du tonnerre de Koa. Koa, un petit garçon maori de 7 ans, court pieds nus sur le sable chaud. Le vent ébouriffe ses cheveux et soulève son cerf-volant. Il ferme les yeux et écoute les murmures du ciel, rêvant de pouvoir parler aux nuages. En explorant la forêt derrière sa maison, Koa découvre une vieille cabane cachée sous les fougères. Elle est faite de bois ancien avec des symboles maoris gravés sur les murs. Il entre doucement, son cœur battant. Au centre de la pièce, une boîte en bois sombre repose sur un autel couvert de mousse. Intrigué, Koa ouvre le couvercle lentement et découvre une ceinture en tissu épais, ornée de coquillages, de plumes et de motifs sacrés. Dès qu'il effleure la ceinture, un grondement lointain traverse le ciel. Des éclairs silencieux dansent derrière les nuages. Koa frissonne mais attache la ceinture autour de sa taille, comme si elle l'avait choisie. Koa lève les bras en riant, et une bourrasque soulève les feuilles autour de lui comme une danse magique. Il tourne sur lui-même, émerveillé. La ceinture lui répond, comme vivante, le soleil se couche, Koa court chez lui, les joues rouges d'excitation. Il cache la ceinture sous son oreiller et tente de dormir, mais le vent continue de chanter à sa fenêtre. Le lendemain, Koa montre la ceinture à sa grand-mère, Nanahin. Ses yeux s'ouvrent grands. Elle reconnaît la ceinture du tonnerre, un artefact ancien donné aux enfants élus par les esprits de la nature. Nanahin prévient, cette ceinture est puissante. Si tu t'amuses trop avec, elle peut dérégler le ciel. Tu dois écouter la nature et rester humble. Koa hoche la tête, très sérieux. Pour arroser le jardin, Koa invoque un petit nuage. Des gouttes rondes tombent joyeusement sur les légumes. Les fleurs s'ouvrent et même les oiseaux viennent jouer dans les flaques. Koa grimpe sur une colline, étend les bras et appelle le vent. Il fait voler son cerf-volant si haut qu'il semble toucher les étoiles. Le vent rit avec lui, doux et joueur. Le soir, alors que Koa regarde le ciel, des éclairs dessinent la silhouette d'un oiseau géant, un taniwa céleste. Koa comprend que la ceinture le relie aux anciens esprits. Dans un rêve lumineux, Koa voit le taniwa parler. Tu as réveillé les éléments, une tempête approche. Tu dois apprendre à les écouter, pas seulement à les diriger. Koa se réveille inquiet. A-t-il mal utilisé la ceinture? A-t-il dérangé l'équilibre? Il court au Maraï, la maison commune, pour consulter les anciens. Les anciens l'écoutent en silence. Le chef lui dit « Tu es le nouveau gardien, mais un gardien apprend avant d'agir. » Il lui propose de l'aider à comprendre les éléments. Koa apprend à écouter la terre en touchant les pierres chaudes. Il entend le vent dans les coquillages, observe les vagues pour comprendre les émotions de l'océan. Il devient attentif, calme et sage. Un matin, la mer devient sombre. Le vent hurle, les oiseaux fuient. Une tempête monstrueuse approche. Koa sent la ceinture trembler autour de lui. Il sait que c'est à lui d'agir. Debout sur la falaise, les bras levés, Koa chante une ancienne mélodie que lui a apprise Nanahin. Les éclairs se rassemblent dans le ciel, le vent s'apaise et l'océan l'écoute. Koa guide les nuages vers la mer. Il transforme la fureur du vent en brise fraîche. Des gouttes de pluie tombent doucement, nourrissant la terre au lieu de la frapper. La nature retrouve sa paix. Le village sort de sa cachette et découvre le ciel redevenu bleu. Koa se tient droit, la ceinture autour de la taille. Les anciens le félicitent. Nanahin le prend dans ses bras, fier de lui. Chaque jour, Koa écoute les éléments. Il joue parfois avec le vent, parle aux arbres et protège les oiseaux. Gardien du tonnerre, il veille désormais à l'équilibre du monde avec un cœur grand comme l'horizon.